שולחן ערוך אורח חיים סימן נ ג, סעיף ב', זאגט דער מחבר אין לומר ישתבח אלא אם כן אמר ברוך שאמר וקצת פסוקי דזמרה. די ברכה פון ישתבח איז א המשך צו ברוך שאמר און צו פסוקי דזמרה. דאס הייסט אזוי ווי מיר האבן שוין געלערנט אז די חכמים האבן מתקן געווען אז יעדע איד אינדערפרי פאר ער שטעלט זיך צו די רבונו של עולם דאווענען זאל ער זאגן שירות ותשבחות פאר די רבונו של עולם, אז מ'איז מסדר די שבח און שפעטער דאווענט מען, איז די די חכמים וואס האבן געמאכט די תקנה אז מ'זאל קענען האבן דעם זכות אינדערפרי צו זינגען פאר די רבונו של עולם, אשרי יושבי ביתך, טוב השם לכל, די אלע הללוקה'ס האבן געגעבן א ברכה צו דעם, א ברכה לפניה א ברכה לאחריה, ברוך שאמר איז די ברכה לפניה, ישתבח איז די ברכה לאחריה. עד כדי כך אז ישתבח הייבט זיך נישט אן מיט א ברוך, ווייל ס'איז ממש א המשך פון ברוך שאמר, און ס'איז אזוי ווי א ברכה הסמוכה לחברתה, פשט אז ס'ענדיגט צו יענעם ברכה, ס'איז די צווייטע האלבע פון דעם. פאר דעם זאגט דער מחבר אז א מענטש זאל קיינמאל נישט זאגן ישתבח אויב ער האט נישט געזאגט די ערשטע צוויי, ווייל מ'קען נישט מאכן א ברכה סתם. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ב', אין לומר שליח ציבור בין שליח ציבור ובין אדם אחר. דאס הייסט ס'איז נישט משנה צו דער מענטש איז א פרטישער מענטש אדער א בעל תפילה, א בעל תפילה האט נישט קיין ספעציעלע פטור אז ער קען יא, אמאל איז געווען א מושג אזוי ווי מ'גייט צו צו שוכן עד, ער גייט צו צו ישתבח, אבער מ'קען נישט צוגיין אויב דו האלטסט, אויב דו האסט נאכנישט געזאגט די אלע זאכן פון פארדעם. זאגט די משנה ברורה ווייטער, אלא אם כן, איז ער מסביר, דישתבח היא הברכה האחרונה שנתקנה לומר לאחר פסוקי דזמרה, ומתחלת בלא ברוך כי היא סמוכה לברכת ברוך שאמר, על כן אין לומר אותה בלא ברוך שאמר. ולא כטוען שכשהם בדרך או שאר שעת הדחק מתחילים מישתבח, שמברכים על ידי זה ברכה לבטלה. יא. נישט אזוי, נישט אזוי ווי אזעלכע וואס זיי, וואס זענען זיך טועה, און זיי, און זיי, און זיי, ס'איז סתם א ברכה לבטלה. יא, איז באמת איז אזוי, אין אין מחבר איז געשטאנען אז ס'איז א ברכה לבטלה אויב דו האסט נישט געזאגט ברוך שאמר מיט קצת פסוקי דזמרה. וואס זאגט די הלכה אויב איינער האט געזאגט אביסל פסוקי דזמרה אן ברוך שאמר, קען ער מאכן א ישתבח אויף דעם ביסל פסוקי דזמרה? אוודאי לכתחילה דארף מען אויכט א ברוך שאמר מיט א פסוקי דזמרה כדי צו קענען זאגן א ישתבח. אבער אויב א מענטש האט נאר געזאגט א פסוקי דזמרה איז שוין אביסל אנדערש. איז דא א ביאור הלכה א קליינטשיגע דא, אמר ברוך שאמר, די לעצטע שורה, זאגט ער בדיעבד, מי שדילג ברכות ברוך שאמר, ונזכר אחר שכבר אמר פסוקי דזמרה, ולא יוכל עוד לברך ברוך שאמר, כי היא נתקנה קודם פסוקי דזמרה דווקא, וכבר יצא ידי חובתו באמירתן, ער קען נישט יעצט זאגן, ער האט שוין געזאגט פסוקי דזמרה. מכל מקום יאמר ישתבח, דאטו מי שלא בירך קודם האכילה לא יברך אחר כך, אזוי ברענגט ער פון די פרי מגדים. ופשוט הוא הדין בברכה שלפניה ושלאחריה דהלל. אוודאי זאגט די מחבר וואס דארף מען טון? מען דארף זאגן א ברכה לפניה, נאכדעם זאגט מען פסוקי דזמרה, נאכדעם ישתבח. אויב א מענטש האט געזאגט פסוקי דזמרה, האט זיך נישט געכאפט, און ער האלט נאך פסוקי דזמרה, ברוך שאמר קען מען נישט יעצט זאגן, יעצט קומט נישט אריין קיין ברוך שאמר. ישתבח זאלסטו יא זאגן, ווייל דו מאכסט די ברכה לאחריה פון די פסוקי דזמרה. יא, מ'זאל וויסן סתם, ס'קען זייער שטארק העלפן פאר די כוונת התפילה, פאר די געשמאק, ווייל ווען א מענטש איז זיך מתבונן פאר א סעקונדע פאר ער גייט טון א מצוה, ער מאכט די ברכה אויף דעם, ס'גייט, ער גייט אריין אין די מצוה. א מענטש מאכט א ברכה לתקוע קול שופר, ער גייט אריין אין מצב. אשר קדשנו במצותיו וציוונו, און נאכדעם בלאזט ער. די ריטב"א אין פסחים דף ז עמוד ב' זאגט, פארוואס איז ברכות איז עובר לעשייתן? פארוואס מאכן ברכת המצוות פארדעם? ווייל די סדר איז אז ערשט טראכט מען וועגן די מצוה, שפעטער גייט די דיבור, און שפעטער די עשייה. די לעצטע חלק איז די עשייה, אבער מען גרייט זיך פאר אזא מין אופן גייט מען אריין אין מצב. איז ווען א מענטש דאווענט יעדע טאג אינדערפרי, איז כדאי אז א מענטש זאל עס אינזין האבן, מען זאגט דעם הנני מוכן ויהי נועם, מאכט א ברכה אז מען גייט זאגן פסוקי דזמרה. מענטשן כאפן נישט, מען זאגט ברוך שאמר, מען זאגט יהי כבוד, מען זאגט, ער זאגט. נע, יעצט מאכט מען א געגעט דאנקען דעם רבונו של עולם פאר די זכות אז מען גייט יעצט באלד זאגן פסוקי דזמרה. ונשבחך ונפארך ונמליכך, ס'איז נישט יעצט. איך מאך א ברכה אז איך גיי, אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די זכות מלך מהולל בתשבחות, און מען נעמט זיך מער ווי יעצט הייבט מען אן, מ'איז מן הסדר, ס'גיט אריין א געשמאק פאר די פסוקי דזמרה וואס דו גייסט זאגן שפעטער. ווייטער. סעיף. נע, מיר האבן נאך סעיף קטן ד'. אויף דעם סעיף האבן סעיף קטן ד'. מען דארף זאגן ברוך שאמר פארדעם, על כן, פירט אויס די משנה ברורה סעיף קטן ד', על כן אבל או יארצייט, שהתאחרו לבוא לבית הכנסת עד קרוב לברוך הוא, ומוכרחים לעמוד על כל פנים לומר ישתבח לפני התיבה, כי אסור להפסיק בין ישתבח לקדש. דאס הייסט די מצב איז אזוי, דארף אביסל פארשטעלן די מצב. דער עולם האט שוין געדאווענט. די אנהויב פון די דאווענען, די עולם דאווענט פסוקי דזמרה, ער קומט אזא קום אריין אין שול ברכו צייט, אוי ער מוז צוגיין, ער האט נישט קיין ברירה, ער האט א יארצייט היינט, ער האט א אבל, יעצט ער קען נישט יעצט זאגן די פסוקי דזמרה מיט ברוך שאמר די גאנצע מעשה, ווייל דער עולם ווארט, איז וואס דער עולם האט שוין געזאגט די חלק, איז וואס זאל אזא סארט מענטש טון אין די מצב, איז איז ער קען אפשר ער קען אפשר צוגיין צו קדיש. אבער עס איז נישט קיין פלאן דאס ליגט אין די שורה, ווייל אויב מ'וועט בייטן בעלי תפילה צו וואס נאך ישתבח פאר קדיש איז דא א הפסק צווישן ישתבח מיט קדיש, איז ער שטייט אין א מצב אז ער מוז שוין זיין ביי די עמוד און זאגן די ישתבח ווייל ער וויל נישט מאכן א אתנחתא נאך ישתבח. דאס איז די יסוד. יעצט איז ברכו צייט. ער קען נישט אנהייבן קדיש ווייל ווייל מען דארף זאגן פון ישתבח אריין. יראו על כל פנים לומר מתחילה לעצמם ברוך שאמר ואשרי. איז אויפן וועג צו שול, דו כאפסט די מצב אדער וועג, גיב אזא גיב אזא זאג א ברוך שאמר מיט א אשרי. וכן החזן בשבת שיתאחר לבוא עד קרוב לברכו, יראה על כל פנים לומר מתחילה לעצמו ברוך שאמר ואשרי ונשמת וכנ"ל בסימן נ"ב משנה ברורה סעיף קטן ה'. נעבעך, ס'לאזט זיך טרערן אויף אזא מין נשמת. אז ער האט געזאגט נשמת אזוי אונטערוועגנדיג נאר צו אריינכאפן כדי צו קענען שפעטער זאגן ישתבח, איז ער זאגט אזוי, מ'האט שוין געזען אז די מינימום פסוקי דזמרה איז ברוך שאמר, די ברכה פון אשרי, און שבת אשרי מיט נשמת, איז דא זאגט מען אז מ'קען נישט מאכן די הפסק נאך ישתבח, און דו מוזט זאגן ישתבח און דו מוזט זאגן די זאכן פאר ישתבח, עס צו זאגן די זאכן לעצמם. סעיף ג'. אין לברך על עטיפת ציצית בין פסוקי דזמרה לישתבח, אלא בין ישתבח ליוצר. מען דארף וויסן, דער מחבר האט א רקע. עס איז געווען דארטן ראשונים וואס האבן געזאגט אז א מענטש קומט אריין אינמיטן פסוקי דזמרה זאל ער דעמאלטס מאכן די ברכה להתעטף בציצית. די בית יוסף דינגט זיך מיט זיי, וואס הייסט מען טאר נישט מאכן א הפסק? און די בית יוסף קומט זיך צו דינגען מיט איינעם. אין לברך, די פשט איז נישט ווי עס איז געווען שיטות וואס האבן געזאגט אז מען קען יעצט מאכן, נאר אין לברך על עטיפת ציצית בין פסוקי דזמרה לישתבח. אמאל קען זיין אזא מין זאך אז אז פאר די זמן און מ'קען נאך נישט אנטון קיין קיין יא ס'מאכט זיך גאר גאר אסאך ס'איז דא די קליינע שולכעלע אין בן גוריון אין די דארף נישט זאגן דעם נאמען אפשר פון אזא דאס אין די זיי פארן ארויס די פליגערס פון ארץ ישראל איז דא די שול א שול ברוך השם מיט א ספר תורה מיט א בימה מיט אלעס און ס'איז דא מניינים דארטן פאר די פליגערס וואס פארן ארויס אינדערפרי. איז איז דא מניינים, לעצטנס האב איך געזען דארטן זיי האבן געליינט פארן דאווענען, האבן געוואלט ליינען, אבער עס וועט נישט זיין קיין צייט וואו וואו מען ליינט נארמאל, ליינען קען מען יעצט, ארויסגענומען ספר תורה מיט בריך שמיה, מיט געליינט מיט א קדיש, נאכדעם זיך געשטעלט, איז איז מען דארף ווארטן פאר די פאר די ציצית, דו קענסט עס נישט זאגן, עס איז א מורא'דיגע הלכה. דו קענסט עס נישט זאגן פאר ישתבח, ס'איז נישט קיין מהלך, וויכטיגע הלכה, אין לברך על עטיפת ציצית בין פסוקי דזמרה לישתבח, אויב ס'איז נישטא קיין שום ברירה, אלא איז איז עס מוזן זאגן בין ישתבח ליוצר, אלא בין ישתבח ליוצר, ועיין קמא סימן נ"ד סעיף ג'. הגה מיהו השליח ציבור אם לא היה לו טלית תחילה, יתעטף בציצית קודם שיתחיל ישתבח, כדי שיאמר הקדיש מיד אחר ישתבח ולא יפסיק. שטייט נישט ער זאל מאכן א ברכה, ס'שטייט יתעטף בציצית, ער זאל אלס די כבוד פון דעם ציבור, און מ'קען יא. יא באלד וועט מען זען משנה ברורה מער די פרטים וויאזוי די שליח ציבור טוט עס. יא, זאגט ער אויך וכן אם אין מנין בבית הכנסת ימתין השליח ציבור עם ישתבח וישתוק עד שיבא מנין ויאמר ישתבח וקדיש, וועט מען באלד זען. איז לאמיר גיין צוביסלעך, די ערשטע זאך די אין לברך, סתם אזוי, מען מאכט נישט קיין הפסק אפילו נישט אויף ברכת עטיפת ציצית, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה', אפילו אם לא היה לו טלית עד עתה, דאס הייסט, נארמאל איז דער ציור ווייל ס'איז דא א סיבה, אז נישט טוט מען די טלית פארדעם צו וואס, איז אפילו א מענטש איז יעצט אונטערגעקומען די טלית, וואס זאל איך טון? קען מען נישט אבער מאכן א ברכה יעצט, מען דארף ווארטן צווישן צו אז זאל אנקומען צווישן ישתבח מיט יוצר. זאגט די משנה ברורה ווייטער, ואף שהוא בין הפרקים, אמאל א מענטש קען זאגן, איך וועל דיר זאגן פונקט וואו איך האלט, איך האלט נאך ברוך השם לעולם אמן ואמן, איך האלט פאר ויברך דוד, אדער צווישן נאך מזמור לתודה, נאך יהי כבוד, איך בין בין הפרקים. אויף דעם קומט די מחבר מחדש זיין, ס'העלפט נישט בין הפרקים. פארוואס? זאגט ער, מכל מקום כיוון שהברכה דברוך שאמר גייט ארויף על פסוקי דזמרה, אין ראוי שיהא הפסק בינם לבין ברכה אחרונה דידהו. צווישן די ברוך שאמר און די ישתבח איז איין לאנגע זאך, מען קען נישט הייסט נישט קיין בין הפרקים. דהברכה ראוי להיות סמוך להמצוה, ברגע וואס דו ביסט מפסיק, האסטו מפסיק געווען דעם ענין. יא אזוי ווי אלע ברכות המצוות קען מען נישט מאכן קיין הפסק, אויב דו וועסט מפסיק זיין, ער ברענגט עס ארויס נאך שטערקער, אויב דו זאגסט עטיפת ציצית, איז ישתבח געווען אפגעהאקט פון דעם יהי כבוד וואס איז געווען פאר די עטיפת ציצית, דארטן איז די פראבלעם, און די ברכה איז ראויה להיות סמוך למצוה, אבל מקודם לזה בפסוקי דזמרה על כל פנים בין הפרקים. דאס איז אלס, דאס הייסט דאס וואס געזאגט יעצט איז אז מ'האט אים אנגעברענגט די טלית יעצט, דעמאלטס ווארט ער ביז נאך ישתבח. אבער אויב מ'האט אים געברענגט מקודם לזה בפסוקי דזמרה על כל פנים בין הפרקים, יניח הטלית ויברך. דעמאלטס איז איז מער קל. וואס הייסט? וואו האט מען עס אים געברענגט? אם מקודם לזה בפסוקי דזמרה. אויב מ'האט אים געברענגט בפסוקי דזמרה, וואס מיינט ער דא צו זאגן? אהא אהא אהא, איך האב נישט ריכטיג געזאגט אויב אזוי. אט אזוי, איך האב נישט ריכטיג געזאגט. איך האב געזאגט אז ער האט געהאלטן פאר ויברך דוד. ס'איז געווען א טעות. אויב דער מענטש האט געהאלטן נאך די שירה, אויף דעם האט מען געזאגט דארטן זיכער נישט. ווייל מיט דעם האקסטו אפ אז ס'וועט גארנישט בלייבן צווישן די פסוקי דזמרה מיט דעם ישתבח. איז אויב איז געברענגט די טלית צווישן בין הפרקים ופסוקי דזמרה, דא קען מען, דא קען מען מאכן א ברכה בדיעבד, אויב האסט נישט געהאט קיין טלית ביז יעצט, פארוואס? ווייל סוף כל סוף וועסטו האבן אז די ישתבח וועט עפעס ארויפגיין אויף עפעס. דאס דאס איז וואס די משנה ברורה זאגט דא. יא. אבל מקודם לזה בפסוקי דזמרה על כל פנים בין הפרקים יניח הטלית ויברך ומכל שכן לענין תפילין דמותר לברך עליהם בין הפרקים ובפרט אם הוא ברבים ומתבייש לישב בלי טלית ותפילין. אה, אינטערסאנט, ס'דא דא א נייע חידוש, אז אויב איינער האט די בושה, איז דאס איז א נייע היתר, איז דעמאלטס קען ער בין הפרקים, ס'העלפט צו די היתר. איז דאס איז באמת וואס דער ביאור הלכה זאגט דא אין דיבור המתחיל וקצת פסוקי דזמרה, אז אויב א מענטש איז מוכרח לצאת לנקביו קודם ישתבח, נכון אחר כך לחזור עוד הפעם על כל פנים תהילה לדוד קודם ישתבח, כדי שיהיה לו הברכה על מה לחול. דאס איז וואס מיר האבן דא געלערנט. אויב א מענטש האלט גלייך פאר ישתבח, האסטו א פראבלעם. ווייל אויף וואס גייט ארויפגיין דיין ישתבח? איז דעמאלטס זאלסטו נישט מאכן קיין ברכה בשום אופן נישט, ווארט ביז נאך ישתבח. אויב ער דארף מוכרח לצאת לנקביו, איז זאג איבער נאכדעם אשרי כדי די ישתבח זאל האבן אויף וואס צו חל זיין. אויב א מענטש האלט ערגעץ וואו אינמיטן די פסוקי דזמרה, איז דעמאלטס אז מען גייט ארויס האט מען געזען אז עס איז דא אסאך שיטות אז מען קען אפילו מאכן אשר יצר דארטן. ס'איז אינמיטן. און לגבי עטיפת ציצית, אויב ס'נישט געהאט קיין טלית ביז יעצט, קען מען יעצט מאכן עטיפת ציצית. יא. ציצית הוא הדין לענין תפילין אליהו רבה. יא, זאל מען וואו זאל מען עס יא מאכן די ברכה בין ישתבח ליוצא, זאגט ער כל זה הוא דווקא אם לא היה לו מקודם, דאי לאו הכי גם זה אסור, וזהו שציין רמ"א ועיין לקמן, וואס מיינט די רמ"א מיט דעם ועיין לקמן סימן נ"ד סעיף ג'? ער מיינט צו זאגן אז דארטן שטייט אז מען טאר נישט מאכן קיין הפסק צווישן ישתבח מיט יוצא, מען גייט צוריק מעורכי המלחמה, ס'איז א פלאץ וואו מען טאר נישט מפסיק זיין. וואו זאגט מען אז מען קען ווען א מענטש שטייט אין אזא מצב, מוז דאך האבן טלית ותפילין, זוכט מען עפעס א ווינקל, בדיעבד בדיעבד, דאס איז דער שטיקעלע. מי הוא השליח ציבור? לאמיר מסכם זיין, ביז יעצט האט מען גערעדט די פשוט'ע מענטש. דער פשוט'ער מענטש, אויב ס'איז אנגעקומען גלייך ביי ישתבח ווארט ביז נאך ישתבח, ס'איז אנגעקומען אינמיטן פסוקי דזמרה, מאכט מען ערגעץ דא פסוקי דזמרה, און סתם אזוי רעדט מען בכלל נישט אויס צווישן ישתבח ליוצא. אבער דער שליח ציבור, האט מען געלערנט, אויב ער האט נישט געהאט קיין טלית פארדעם, יתעטף בציצית קודם שיתחיל ישתבח. וואס הייסט? ער זאל עס יא טון פאר ישתבח, פארוואס? ודגנאי הוא לציבור להמתין עליו בין ישתבח לקדיש. ווייל ער קען עס נישט טון, ווייל ער קען נישט מפסיק זיין, וגם הקדיש כוה על ישתבח על כן יתעטף תיכף בטלית, והוא הדין בתפילין, ויברך, דאס הייסט אז ער קען יא מאכן דעם הפסק, מיט דעם ברכה אויך, ווייל ער האט נישט ער האט נישט די מהלך פון פון מאכן צווישן ישתבח דאס, אך אם לא הביאו לו הטלית עד אחר שגמר ישתבח קודם שאמר הקדיש, יכול להניח שם ולברך והקהל ימתינו, הואיל ואי אפשר בלאו הכי כמו שיתבאר לקמן בסוף סימן נ"ד בהגהה עיין שם. יא, נאכדעם איז געווען א מציאות אויב ס'איז אויב ס'איז נישטא קיין מנין בבית הכנסת, ימתין השליח ציבור עם ישתבח, זאגט ער כדי שיהיה יוכל להסמיך לו אחר כך הקדיש מיד, דאס הייסט וואו מאכט מען דעם הפסק? פאר ישתבח, אז ישתבח זאל מען קענען גלייך זאגן מיט דעם קדיש, אבל היחיד יאמר ישתבח מיד, מען זאל נישט מפסיק זיין, וכן בשבת אם גמר פסוקי דזמרה קודם השליח ציבור, יאמר ישתבח מיד. דאס הייסט, וואו זאל מען, וואו א מענטש דארף ווארטן, נישט אויסרעדן, ווארטן, איז לכתחילה א פשוט'ער מענטש זאל זאגן ישתבח און ווארטן נאך ישתבח. אויב א מענטש איז א שליח ציבור, זאל מען ווארטן פאר ישתבח כדי ער זאל קענען משלים זיין ישתבח צו קדיש. וישתוק פירוש לא יפסיק בדיבור, ויוכל להמתין חצי שעה עם ישתבח. פאר דעם אפילו שהה מחמת אונס כדי לגמור כולו אין צריך להחזיר לראש. ישתבח וקדיש ובדיעבד אם אמר גם כן ברכת ישתבח ואחר כך באו מנין יאמרו על כל פנים שלושה פסוקים מפסוקי דזמרה ויוכל שליח ציבור לומר קדיש כי בלאו הכי אין לומר קדיש כיוון שלא היו בעת אמירת קצת פסוקי דזמרה ישתבח על כל פנים קען נישט זאגן קיין קדיש נאר מען זאגט פארדעם דאס איז דאך שיר המעלות וואס מען זאגט ביי מעריב מען זאגט ביי מעריב שיר המעלות אז מען קען נישט זאגן א קדיש סתם איז אויב ס'איז אזא סארט מצב זאל מען כאטש זאגן דריי פסוקים. יא. אקעי.